And then kwenzeka ke bhuti ndiyakhonza ke nangelo xesha, you know, ikhona omnye umhlobo wam ongumfundisi ngoku phaya ecaweni ekuthiwa ngumfundisi uMavakala, sasikunye Sunday school. Ebeqala ukuva kwezi veki zipheleleyo ukuba why ndandingazange ndim-invite ekhaya ngexesha sikhonza. Yazi lo meko. Hey, already Ukhombe lo mntu yamoyikisela uba makakubona uhlala phi. yayinjalo No that awufuna aze but hey kukho into angafuna azibone. ya ndanentloni na. So bendiqala umchazela ngoku umfundisi uba sikhula kunye kwintanga yam by age group but ke ungumntu omkhulu, ungumfundisi, yabo. So bendiqala umchazela uba you know what, ndandisiya phaa kubo emakhayeni abo, yabo, and bonke otshomi bam ndisarawundwe ngabantu abakhulu wena bangabefundisi almost bonke, yabo. So ndandisiya kumakwabo, right, but mna ndandibaleka into yoba baze because ndandicinga ngela xesha man azabona ihlazo ya, you know, banqanda njani uba mabangayi. ndayibaleka bhuti laa nto. Bendingavumi kwinto because kuyathandazwa mos apha ecaweni, kuyathandazwa kabantu. Bendiyayibaleka lena into, uyabo. But I managed to escape ezo zinto ezinjalo njalo, I don't know, but ke ndamanage. But the core reasons for that was I did not want them to get exposed where I used to stay. You know why when I party? Bensana a picture. I wish I don't picture party. I'll show you that picture. La picture ufoto mna no sister wam newele lam umama wam ngasemva. Sihleli phezu kwe-couch. Eza couch, because enyo bright saya samuva from elalnebuvu saya kwizindlu kuthiwa elundini, yabo, apha ngaseyaya ngaselalnemhlophe, yabo. So sikhona isitrate kusemama ahlala phaa imama. Now yayingu-two rooms, yayiroom yokulala neroom yoba kubukela uTV kuphekwe, yabo. So sihlala phaa, asinandawo yolala. Eza couch ezi ndifuna ukubonisa zona brati, ezi ndifote kunye nosista wam newele lam nomamam kuyo, ngeza couch sasilala kuzo eziya. Yho, Mna brati ndizolala ecouch, ndizolala ebhedini xa kuthiwa unebhedi ngala mini ngengomso uba ndolukile nje ndiphuma ehlathini ndaqala ndalala ebhedini. yho. Ke ngoku siyahleba ke ngoku abasimamelanga. Cinga ke ngoku xa ulala ekhawushini wenza njani ke ngoku awukathandani namntu. I think icawa endikhonze kuyo did not want us to associate ourselves with this. So noba ndifuna ukwenza ubustoti ubu abenzeki apha endlini, benze ngapha kude, yabo. Because as much as ke ndithi ndingumzalwane ndiyakhonza, but la peer pressure ndizibhaqe nam ndiphakathi kwezaa zinto asoze zize apha ekhayeni. And nam ndiyoyika nento yoba ngaba ibonwe indawo endihlala kuyo. I-right bayaziwa nguJosh uba udlala i-Rat City Football Club, tontoni, uba kunwatywa outside apha endlini. And umama was very strict, you know, the woman was very strict. So uvela nodlala nesoccer football. Yeah, man, yeah, nadlala isoccer. I was never good at it. My twin brother was very good on it. Yeah, but my twin brother went as far as becoming a coach.
Okay. yalaa sasidlala kuyo wakhosha zabantu abangosisi. Yena he was very good, yabo, was very good on that one.